La nuit tombe sur Medellín, et avec elle, quelque chose d'indéfinissable se réveille. Ce n'est pas seulement la lumière qui change, c'est l'âme même de la ville qui se transforme, qui respire autrement, qui s'ouvre comme une fleur nocturne aux pétales de néon et de rire. Les montagnes qui encerclent la cité disparaissent dans l'obscurité, mais leur présence demeure, protectrice, comme si elle veillait sur ce théâtre urbain où chaque soir se joue le même spectacle merveilleux et toujours nouveau. L'air est doux, presque caressant, portant avec lui des promesses de rencontres, de musique, de moments suspendus dans le temps. Tu le sens dès les premiers pas, cette énergie particulière qui fait battre le cœur de la Colombie après le coucher du soleil. Les lumières s'allument progressivement, transformant les façades en tableaux vivants. Le jaune des lampadaires se mêle au rose des enseignes, au bleu électrique des vitrines, créant une palette qui ne pourrait exister qu'ici, dans cette ville où la modernité embrasse la tradition sans jamais l'effacer. Chaque reflet sur le trottoir mouillé par une pluie récente raconte une histoire. Chaque ombre qui danse sur les murs devient un personnage de ce récit nocturne. La ville ne dort jamais vraiment. Elle se métamorphose simplement, passant du rythme effréné du jour à cette cadence plus sensuelle, plus intime, où chaque instant semble durer un peu plus longtemps. C'est comme si le temps lui-même ralentissait pour te permettre de tout absorber, de tout ressentir. Les sons te parviennent par vagues successives. D'abord, le murmure des conversations qui flottent depuis les terrasses, ces échanges en espagnol mélodieux, où chaque mot semble chanter plutôt que prononcer. Puis la musique, omniprésente, qui s'échappe des bars et des restaurants, ce mélange de reggaeton, de salsa, de vallenato, qui forme la bande-son naturelle de la nuit colombienne. Les talons résonnent sur le pavé, créant un rythme régulier, presque hypnotique, ponctué par les rires cristallins qui éclatent soudain, comme des feux d'artifice sonores. Quelque part, un groupe de musiciens de rue improvise, et leur mélodie se faufile entre les buildings, rappelant que cette ville, malgré sa modernité, n'a jamais oublié ses racines. Le vrombissement lointain des motos, le tintement des verres qui s'entrechoquent, les appels joyeux d'un groupe d'amis qui se retrouvent, tout cela compose une symphonie urbaine unique, reconnaissable entre toutes. Et puis il y a elles, ces femmes qui incarnent toute la beauté et la confiance de Medellín. Elles marchent avec une assurance naturelle, portant leurs robes ajustées et leurs talons hauts comme une seconde peau, parfaitement à l'aise dans leur féminité. Leurs cheveux brillent sous les lumières de la ville, capturant les reflets dorés et argentés, ondulant au rythme de leurs pas. Leurs sourires illuminent la nuit autant que les néons, et dans leurs yeux se lit cette étincelle particulière, ce mélange de douceur et de force qui caractérise les femmes colombiennes. Elles ne cherchent pas à séduire, elles séduisent simplement en étant elles-mêmes, en célébrant leur beauté, sans complexe, sans artifice. Leur élégance n'est pas apprise, elle est innée, transmise de génération en génération, comme un héritage précieux que chaque mère offre à sa fille. Elle porte sur elle toute la chaleur de cette terre, toute la passion de cette culture qui fait de la beauté un art de vivre. Les terrasses débordent de vie, de couleurs, de mouvement. Des groupes d'amis sont attablés, leur rire se mêlant au cliquetis des couverts et au tintement de la glace dans les verres. Les serveurs virevoltent entre les tables, portant des plateaux chargés de cocktails colorés et de plats fumants. L'odeur de la nourriture te parvient par bouffées, ce mélange enivrant d'épices, de viande grillée, de fruits tropicaux qui te rappelle que la gastronomie colombienne est une fête en soi. Les couples se penchent l'un vers l'autre, perdus dans leurs conversations intimes, tandis que d'autres observent simplement le ballet incessant de la rue, se laissant bercer par le spectacle permanent de la vie nocturne. Il y a quelque chose de profondément humain dans cette scène, quelque chose qui transcende les frontières et les cultures. Cette simple joie d'être ensemble, de partager un moment, une boisson, un sourire.
La foule se densifie à mesure que la soirée avance, créant un flux constant de visages, de silhouettes, de présences. On se frôle, on s'excuse d'un sourire, on échange un regard complice avec un inconnu qui devient, l'espace d'une seconde, un complice dans cette aventure nocturne. Les jeunes côtoient les moins jeunes, les locaux se mêlent aux visiteurs, créant cette mosaïque humaine qui fait toute la richesse de Medellín. Personne ne semble pressé. Chacun avance à son rythme, se laissant porter par le courant, s'arrêtant parfois pour contempler une vitrine, pour écouter un musicien, pour simplement respirer cet air chargé de possibilités. C'est cette sensation de liberté qui frappe le plus, cette impression que tout peut arriver, que chaque coin de rue cache une surprise, une découverte, une rencontre. Les lumières jouent avec les ombres, créant des tableaux mouvants qui changent à chaque pas. Un néon rose transforme le visage d'une passante en œuvre d'art éphémère, le temps d'un battement de cils. Une enseigne clignotante fait danser les silhouettes sur le mur d'en face, comme si la ville elle-même était un gigantesque théâtre d'ombres chinoises. Les vitrines des boutiques de mode exposent leurs créations sous des spots stratégiquement placés, transformant chaque robe, chaque paire de chaussures en objet de désir. Et partout, cette chaleur. Pas seulement celle de l'air tropical, mais celle qui émane des gens, de leurs sourires, de leur énergie généreuse et contagieuse. Medellín la nuit n'est pas simplement belle, elle est vivante dans le sens le plus profond du terme, pulsant au rythme de milliers de cœurs qui battent à l'unisson. Si tu fermes les yeux un instant, tu peux presque sentir l'histoire de cette ville, son passé tumultueux, sa résilience, sa transformation extraordinaire. Mais ce qui frappe le plus, c'est sa capacité à célébrer le présent, à vivre chaque instant avec une intensité rare. Les gens ici n'attendent pas le bonheur. Ils le craignent, ils le partagent, ils l'offrent aux autres comme un cadeau précieux. Cette générosité d'esprit se lit dans chaque sourire, dans chaque invitation à danser, dans chaque conversation spontanée qui s'engage entre inconnus. La nuit colombienne n'est pas seulement un moment de la journée, c'est un état d'esprit, une philosophie de vie qui consiste à embrasser la beauté, à célébrer la joie, à honorer la connexion humaine. Les bars s'animent progressivement, leurs portes grandes ouvertes laissant échapper des vagues de musique et de rire. À l'intérieur, les corps se balancent au rythme de la salsa, les hanches ondulent avec une grâce naturelle que semblent posséder tous les Colombiens dès la naissance. Les danseurs improvisent, inventent, créent leur propre chorégraphie dans l'instant, portés par cette musique qui coule dans leurs veines comme un second sang. Les femmes tournent, leurs robes s'envolant autour d'elles comme des corolles de fleurs, leur sourire radieux témoignant du pur plaisir du mouvement. Leurs partenaires les guident avec une assurance tranquille, cette connexion parfaite entre deux corps qui communiquent sans mots, uniquement à travers le rythme et le toucher. Même si tu ne danses pas, tu ressens cette énergie, elle te traverse, te fait vibrer, te rappelle que la danse est peut-être le langage le plus universel qui soit. La nuit avance, mais l'énergie ne faiblit pas. Elle se transforme simplement, devenant plus profonde, plus intime. Les lumières semblent plus douces maintenant, les conversations plus confidentielles, les regards plus intenses. C'est l'heure où les masques tombent, où les gens se révèlent tels qu'ils sont vraiment, sans artifice, sans prétention. Une femme éclate de rire, renversant la tête en arrière, ses boucles d'oreilles captant la lumière. Et dans ce rire, tu entends toute la joie de vivre colombienne. Cette capacité à trouver le bonheur dans les petites choses, à transformer l'ordinaire en extraordinaire. Un couple s'embrasse tendrement sous un lampadaire, créant une bulle d'intimité au milieu du chaos urbain, prouvant que l'amour existe toujours, même dans les endroits les plus improbables. Dis-moi dans les commentaires, quelle ville tu rêves de découvrir la nuit? Quel endroit sur cette planète fait battre ton cœur un peu plus fort
quand tu imagines ses rues illuminées et sa vie nocturne. Parce que chaque ville a son caractère, son âme propre. Mais il y a quelque chose de particulier dans la façon dont Medellín embrasse la nuit, quelque chose qui la rend inoubliable. C'est peut-être cette combinaison unique de beauté, d'énergie et de chaleur humaine, cette alchimie rare qui fait que tu te sens vivant, vraiment vivant, à chaque seconde que tu passes ici. Les vendeurs ambulants proposent leurs marchandises avec un enthousiasme touchant, leurs appels se mêlant à la cacophonie générale. Des brochettes de viande grésillent sur des grilles improvisées, libérant des fumées odorantes qui te font saliver instantanément. Des artisans exposent leurs bijoux faits main, leurs créations scintillant sous les lumières artificielles. Un homme vend des roses rouges, se faufilant entre les terrasses, offrant aux amoureux l'occasion de faire un geste romantique. Une femme propose des empanadas encore chaudes, et tu peux voir la vapeur s'échapper des petits chaussons dorés. Cette économie nocturne informelle fait partie intégrante du paysage, ajoutant une couche supplémentaire de vie et de couleur à cette fresque urbaine déjà si riche. Les façades des immeubles racontent leur propre histoire, mélange d'architecture coloniale et de modernité audacieuse. Certains bâtiments semblent sortis d'un conte de fées tropical, avec leurs balcons en fer forgé et leurs couleurs pastel, tandis que d'autres s'élancent vers le ciel dans un défi de verre et d'acier. Cette cohabitation harmonieuse entre l'ancien et le nouveau symbolise parfaitement Medellín elle-même. Cette ville qui a su se réinventer sans renier son passé, qui regarde vers l'avenir tout en honorant ses racines. Les murs sont parfois ornés de fresques vibrantes, ces œuvres de street art qui transforment la ville en galerie à ciel ouvert, racontant des histoires de lutte, d'espoir, de fierté locale. Une moto passe en vrombissant, transportant un couple qui rit aux éclats, la passagère agrippée au conducteur, ses cheveux flottant au vent comme un drapeau de liberté. Les taxis jaunes circulent lentement, leurs chauffeurs cherchant du regard les clients potentiels, participant à cette chorégraphie urbaine qui ne s'arrête jamais. Les autobus colorés continuent leur ballet nocturne, transportant ceux qui rentrent chez eux et ceux qui commencent à peine leur soirée. La circulation est fluide, presque apaisante, ponctuée par le son occasionnel d'un klaxon qui n'exprime jamais vraiment de l'impatience, plutôt un simple « je suis là » dans ce concert urbain. Les femmes continuent de défiler, chacune avec son style propre, son allure unique. Celle-ci porte une robe rouge qui épouse parfaitement ses courbes, ses talons claquant sur le trottoir avec une régularité métronome. Celle-là préfère un jean moulant et un crop top qui révèle juste assez de peau pour être séduisant sans être vulgaire. Une autre a opté pour l'élégance classique d'une petite robe noire, rehaussée de bijoux dorés qui captent la lumière à chaque mouvement. Toutes partagent cette même confiance, cette même aisance dans leur corps et dans l'espace qu'elles occupent. Elles ne marchent pas, elles glissent, elles flottent, portées par une grâce qui semble aussi naturelle que respirée. Leurs sourires sont généreux, leurs regards pétillent de vie, et dans leur présence, tu ressens toute la féminité puissante et assumée qui caractérise les femmes de cette terre. Abonne-toi pour vivre d'autres nuits magiques à travers le monde, pour découvrir d'autres villes qui s'éveillent quand le soleil se couche, pour continuer ce voyage sensoriel qui ne fait que commencer. Parce qu'il y a quelque chose d'addictif dans ces promenades nocturnes, dans cette façon de découvrir l'âme d'une ville à travers ses rues illuminées, ses habitants qui profitent de la vie, ses sons et ses parfums qui ne peuvent être capturés qu'en étant présents, ici et maintenant. Un groupe de jeunes éclate de rire, leurs voix joyeuses se répercutant contre les façades. Ils prennent des selfies, capturant ce moment, cette nuit, cette énergie qu'ils veulent immortaliser. Une femme ajuste ses cheveux devant la vitrine d'une boutique fermée, utilisant le reflet pour vérifier son apparence, satisfaite de ce qu'elle voit. Deux amis marchent, bras dessus, bras dessous,
partageant des confidences, leurs têtes penchées l'une vers l'autre, comme si elles partageaient les secrets de l'univers. Un homme s'arrête pour allumer une cigarette, l'éclair de son briquet illuminant brièvement son visage avant qu'il ne disparaisse à nouveau dans la semi-pénombre. Ces petits moments, ces gestes ordinaires deviennent extraordinaires dans ce contexte, chargés de signification, de beauté, de poésie. La musique change constamment, passant d'un genre à l'autre au gré des bars que tu dépasses. Ici, c'est du reggaeton moderne, avec ses basses lourdes qui font vibrer tes os. Là, c'est de la salsa traditionnelle, avec ses cuivres brillants et son piano taquin. Plus loin, tu entends du rock en espagnol, chanté par une voix rauque pleine de passion. Et partout, ce rythme, cette pulsation constante qui semble être le battement de cœur même de la ville. Les gens bougent au rythme de cette musique, même en marchant, leurs épaules se balançant imperceptiblement, leurs hanches suivant le beat, prouvant que pour un Colombien, danser n'est pas une activité séparée de la vie, c'est la vie elle-même. Les odeurs se superposent et se mélangent, créant un parfum unique que tu ne pourrais trouver nulle part ailleurs. Le parfum sucré des femmes qui passent, mélange de floraux et de vanille. L'arôme du café colombien qui émane d'un petit établissement, cette boisson noire et forte qui est une fierté nationale. L'odeur de la nourriture de rue, grasse et délicieuse, qui réveille des fringales que tu ne savais pas avoir. Le parfum léger de la pluie qui menace toujours, mais ne tombe jamais vraiment. Cette humidité tropicale qui rend l'air épais et sensuel. Même l'asphalte chaud semble avoir son propre parfum. Cette odeur de ville qui respire, qui vit, qui existe pleinement. Une femme s'arrête pour retirer sa chaussure, massant brièvement son pied fatigué par les talons hauts, avant de la remettre et de continuer son chemin, son sourire ne faiblissant pas une seconde. Cette scène minuscule en dit long sur la détermination et le stoïcisme élégant des femmes d'ici, capables d'endurer l'inconfort au nom de la beauté, mais toujours avec grâce, toujours avec humour. Elles savent que la beauté demande parfois des sacrifices, mais elles les font volontiers, parce que pour elles, se sentir belle n'est pas de la vanité. C'est une forme de respect envers soi-même et envers les autres. Les bars à cocktails affichent leurs créations sur des tableaux noirs élaborés, promettant des mélanges exotiques aux noms évocateurs. Les barmen jonglent avec les shakers, créant un spectacle en soi, leurs mouvements précis et chorégraphiés comme ceux d'un danseur. Les clients applaudissent quand un cocktail particulièrement complexe est achevé, couronné d'une garniture artistique qui semble presque trop belle pour être détruite en buvant. Les verres tintent, portant des toasts à l'amitié, à l'amour, à la vie, à cette nuit magique qui ne semble jamais devoir finir. Laisse un like si tu ressens la beauté de cette ville à travers la nuit, si tu comprends ce que signifie vraiment vivre, pas simplement exister. Parce que c'est ce que Medellín enseigne à tous ceux qui prennent le temps de la connaître, cette leçon précieuse sur l'art de savourer chaque instant, de trouver la joie dans les choses simples, de célébrer la beauté sous toutes ses formes. Cette ville ne demande pas la perfection, elle célèbre l'authenticité. Et dans cette acceptation, elle crée quelque chose de véritablement parfait. Un musicien solitaire s'installe sur un coin de rue, sortant sa guitare de son étui usé. Ses doigts trouvent les cordes avec une familiarité née de milliers d'heures de pratique. Et bientôt une mélodie s'élève, douce et mélancolique, contrastant avec l'énergie effervescente environnante. Les passants ralentissent, certains s'arrêtent complètement, capturés par cette musique qui semble venir directement de l'âme. Quelques pièces tombent dans l'étui ouvert, mais le musicien ne semble pas les remarquer, perdu dans sa propre création, offrant son art à la nuit sans rien attendre en retour. Les couples sont partout, certains jeunes et timides, d'autres plus âgés et confortables dans leur intimité. Ils marchent main dans la main,
s'arrêtent pour s'embrasser sans se soucier des regards, se murmurent des mots doux à l'oreille. L'amour semble plus visible la nuit, plus permis, comme si l'obscurité donnait aux gens le courage d'exprimer ce qu'ils ressentent vraiment. Une femme ajuste tendrement la chemise de son compagnon, un geste simple mais chargé d'affection. Un homme offre sa veste à sa compagne qui frissonne légèrement, même si l'air est encore tiède. Ces petites attentions, ces tendresses discrètes sont la vraie substance de l'amour, plus significative que tous les grands gestes. Les vitrines des bijouteries brillent de mille feux, exposant des créations qui captent et multiplient la lumière. L'or et les émeraudes, ces trésors colombiens, scintillent derrière les vitres sécurisées, promesse de luxe et de beauté. Les femmes s'arrêtent pour admirer, montrant à leurs amis telle bague ou tel collier, rêvant peut-être, planifiant peut-être, simplement admirant la beauté pour ce qu'elle est. Car la beauté ici n'est pas seulement à porter, elle est à contempler, à apprécier, à célébrer. Un parfum d'aventure flotte dans l'air, cette sensation que tout est possible, que la nuit est jeune et pleine de promesses. Des groupes se forment et se dissolvent. Les gens se reconnaissent et s'arrêtent pour discuter, bloquant parfois le trottoir dans leur enthousiasme à se raconter leurs histoires. Personne ne semble pressé, personne ne semble avoir quelque chose de plus important à faire que d'être exactement là. À ce moment précis, vivant pleinement cette expérience collective qu'est la nuit à Medellín. Les néons continuent leur danse hypnotique, créant des motifs changeants sur les visages, les vêtements, le trottoir. Une enseigne en forme de palmier lance des éclairs verts, transformant tout ce qu'elle touche en paysage tropical, irréel. Un autre néon représente une femme dansant, sa silhouette clignotante semblant vraiment bouger, vraiment vivre. Ces lumières artificielles ne trahissent pas la nuit, elles la complètent, créant un monde parallèle où la magie est possible, où les rêves semblent à portée de main. Une femme en robe blanche passe, lumineuse comme un fantôme bienveillant, ses cheveux noirs créant un contraste saisissant. Elle sourit à un enfant qui passe avec ses parents, déjà fatigué mais refusant de l'admettre, porté par l'excitation de cette sortie nocturne exceptionnelle. Les familles aussi profitent de la nuit, preuve que Medellín, après le coucher du soleil, n'est pas seulement un terrain de jeu pour adultes, mais un espace que toutes les générations peuvent partager, chacune y trouvant son plaisir, son confort, sa place. Les terrasses se remplissent et se vident au rythme des groupes qui arrivent et partent. Cette rotation constante qui assure qu'il y a toujours de nouveaux visages à observer, de nouvelles histoires à imaginer. Un groupe lève ses verres en un toast bruyant, célébrant quelque chose d'important, ou peut-être simplement le fait d'être ensemble. Leur rire résonne, contagieux, faisant sourire même les passants qui ne les connaissent pas, parce que la joie, comme la musique, est universelle et se partage sans effort. La nuit colombienne a cette particularité de ne jamais sembler dangereuse ou menaçante, malgré l'heure tardive et la foule dense. Il y a une chaleur humaine qui agit comme un filet de sécurité invisible, cette sensation que tout le monde veille sur tout le monde, que la communauté existe encore dans ce monde moderne, souvent fragmenté. Les femmes marchent seules sans peur. Les groupes d'amis traînent sur les coins de rue sans anxiété, prouvant que quand une ville prend soin de son âme, elle prend soin de ses habitants. Un couple âgé passe, marchant lentement mais avec dignité, lui dans sa chemise impeccable, elle dans sa robe élégante, prouvant que l'âge n'est qu'un nombre et que le désir de profiter de la vie ne diminue jamais vraiment. Ils se tiennent par la main, leurs doigts entrelacés avec la familiarité de décennies passées ensemble, et dans ce simple geste, tu vois toute une vie d'amour, de compromis, de moments partagés. Ils ne parlent pas. Ils n'ont pas besoin de mots, leur connexion va bien au-delà du langage. Les clubs nocturnes annoncent leurs soirées avec des affiches colorées, promettant des DJ internationaux, des concerts live, des expériences inoubliables.
les files d'attente commencent à se former devant les entrées les plus populaires. Jeunes hommes et femmes patientant avec une anticipation visible, sachant que ce qui les attend à l'intérieur vaut largement l'attente. Les videurs, imposants mais souriants, vérifient les cartes d'identité avec une efficacité tranquille, gardiens de ces temples du plaisir nocturne. Une brise légère se lève, apportant un peu de fraîcheur bienvenue, faisant danser les cheveux des femmes et gonflant légèrement les rideaux des fenêtres ouvertes. Elle transporte avec elle de nouveaux parfums, de nouveaux sons, renouvelant constamment le paysage sensoriel de la nuit. Les arbres qui bordent une certaine rue bruissent doucement, leurs feuilles murmurant leurs propres secrets à qui veut bien écouter, rappelant que même au cœur de cette jungle urbaine, la nature n'est jamais loin. Les trottoirs sont parfois étroits, forçant les passants à se frôler, à s'excuser avec un sourire, à partager un moment bref mais réel de connexion humaine. Dans ces frôlements accidentels, ces pardons murmurés, ces sourires échangés, se tisse le véritable tissu social d'une ville, ces millions de micro-interactions qui transforment un groupe d'étrangers en une communauté. Medellín excelle dans cet art de la civilité chaleureuse, de la courtoisie authentique qui ne coûte rien mais enrichit tout. Une femme sort d'un salon de beauté, ses ongles fraîchement vernis brillant sous les lumières, ses cheveux coiffés à la perfection, prête à conquérir la nuit. Elle vérifie son téléphone, sourit à un message, puis se lance dans la foule avec une confiance renouvelée. Car la beauté est aussi une armure, une façon de se présenter au monde, de dire « me voici » dans toute ma splendeur. Et les femmes de Medellín maîtrisent Queer mieux que quiconque. Les restaurants affichent complet, leurs salles remplies de convives qui savourent les plats traditionnels avec un plaisir évident. Les serveurs virevoltent avec une agilité impressionnante, équilibrant plusieurs assiettes tout en évitant les clients, les chaises, les autres serveurs dans une chorégraphie parfaitement rodée. L'odeur du bandeja paisa, ce plat emblématique colombien, flotte dans l'air, mélange de haricots, de riz, de viande et d'avocats qui définit à lui seul toute une culture culinaire. La nuit avance encore, mais personne ne semble remarquer l'heure. Les montres sont ignorées, les téléphones consultés uniquement pour prendre des photos, jamais pour vérifier l'heure. Ici, le temps se mesure en sourires, en chansons, en danse, en conversation, pas en minutes et en secondes. C'est cette liberté par rapport au temps qui rend la nuit colombienne si spéciale. Cette capacité à vivre dans l'instant présent sans se soucier de demain, de après, de plus tard. Une moto-taxi passe, son passager criant joyeusement quelque chose à un ami sur le trottoir, leur voix se perdant rapidement dans la distance, mais laissant derrière elle une trace de bonne humeur contagieuse. Les mototaxis sont une institution ici, offrant un transport rapide et économique, mais aussi une façon unique de vivre la ville, de sentir le vent sur son visage, de faire partie intégrante du flux urbain plutôt que d'être enfermé dans une cage de métal. Les vitrines des boutiques de vêtements exposent les dernières tendances, ces pièces audacieuses et colorées qui reflètent le goût des paisas pour la mode et le style. Les mannequins portent des tenues qui seraient peut-être considérées comme trop osées dans d'autres cultures, mais qui sont ici parfaitement normales, célébration du corps et de la féminité sans pudeur ni excuse. Cette acceptation de la sensualité comme quelque chose de naturel et de sain est l'une des leçons les plus précieuses que Medellín peut enseigner au monde. Un vendeur de fleurs passe, son panier rempli de roses rouges, d'œillets blancs, d'orchidées exotiques, apportant un peu de nature dans ce paysage urbain. Quelqu'un achète un bouquet, peut-être pour l'offrir à quelqu'un de spécial, peut-être simplement pour égayer son propre chez-soi, prouvant que même dans la frénésie de la nuit, il y a de la place pour la beauté simple et intemporelle des fleurs. Les rires continuèrent de résonner, inépuisables, jaillissant de partout à la fois, comme si la ville elle-même riait. C'est peut-être le son le plus caractéristique de la nuit à Medellín,
ce rire omniprésent qui dit que malgré tout, malgré l'histoire parfois difficile, malgré les défis du présent, il y a toujours une raison de se réjouir, de célébrer, de trouver la lumière dans l'obscurité. Ce rire est résistance et espoir, défiance et joie, tout à la fois. Une femme ajuste sa robe, tirant légèrement sur l'ourlet pour le faire tomber parfaitement, ce geste inconscient que font toutes les femmes partout dans le monde, mais qui semble ici chargé d'une signification particulière, d'une conscience aiguë de son apparence et de l'effet qu'elle produit. Elle n'est pas vaine, elle est simplement consciente de son pouvoir, de sa beauté, de sa capacité à transformer une rue ordinaire en podium. Les lumières des buildings au loin créent un horizon artificiel, ces tours qui s'élèvent vers le ciel nocturne comme des phares modernes. Elles témoignent de la transformation extraordinaire qu'a connue Medellín, cette ville qui s'est réinventée, qui s'est relevée, qui a décidé de regarder vers l'avenir sans oublier son passé. Cette résilience fait partie de l'ADN de la ville, et elle se ressent dans chaque coin de rue, dans chaque sourire, dans chaque geste de gentillesse spontanée.